between the people and all kinds of assets, like fixed assets, network, and the software between the human and the access tracking. So, and way means we are always looking for a route or a method or solution to resolve all kinds of problems. ค่ะก็ขอแนะนำแบรนด์นิดนึงนะคะโลโก้ชื่อเชนเวย์นะคะเชนเนี่ยก็จริงๆแล้วแปลว่าความสัมพันธ์ก็ระหว่างผู้คนกับทรัพย์สินแล้วก็เรื่องซอฟต์แวร์ด้วยส่วนเวย์เนี่ยก็คือทางบริษัทพยายามหาวิถีทางที่จะทำให้เขาเรียกว่ามุ่งไปข้างหน้านะคะวิธีค่ะ So let's take a look at a short video, just maybe less than 3 minutes, to know what about our company's mission and vision. ค่ะก็เดี๋ยวชมวิดีโอนิดนึงนะคะ3 นาทีเกี่ยวกับบริษัทนะคะว่ามีพันธกิจมีวิสัยทัศน์ยังไงบ้างค่ะ In this information age, data is everything. The transmission of real-time data makes people connect and interact with each other more than ever before. To enterprises, making good use of data results in improved efficiency, accuracy, and economic benefit. Chainway, the leading Internet of Things company in China, has always been dedicated to helping our customers manage real-time data. We provide a whole range of products and solutions of RFID and barcode technology. A talented team of R&D researchers and engineers allow us to innovate products quickly and constantly. Overall and strict quality management system ensures that a controlled environment is maintained for the manufacture of high-quality products. All manufacturing processes are tested at various points, from raw materials to final product release. You can use our products anywhere, anytime, even under harsh environments. And a broad variety of global certification achievements promise our products to conform to international standards. Thousands of clients from over 100 countries have experienced our products. Through our nationwide offices, overseas subsidiary, and an extensive partner network, we aim to provide high-quality service to our clients. Our products are applied in a wide range of industries. Healthcare, accurate and fast identification of drug and patient means accurate and fast care and workflow. Retail, we help retailers manage physical inventory and cycle events and help customers realize quick and easy payment. Transportation and logistics, tracking and tracing the movement of your goods maximizes operational efficiency. Electric power industry, intelligent electricity meter reading and assets checking improve productivity and security. Livestock industry, manage electronic animal identification and provide proof of origin. Highly customizable, our products are much more flexible and usable than you think. Say you need a device to scan 1D barcode and fingerprint. No problem. We've got many optional functions. It's easier than ever to personalize your device and make it work the way you need. Say you want to use it in Mexico. Of course, we can set the parameter according to the requirements of your country and your program. Chainway's products meet your demands and drive your values at best. Big data time, data connection is everywhere and we are all involved in it. Making good advantage of data to bring value to every consumer, every business, and every government is surely the future trend, and Chainway is your strong supporter. Capture your path to success with Chainway. Thank you. In this information. So we are one of the leading IoT company in Shenzhen of China. IoT means things of internet. So we specialize in providing the intelligent products, intelligent hardwares, and smart solutions to different customers. The customer from different industries
different applications and different verticals. ค่ะก็บริษัทเชนเวย์เนี่ยค่ะเป็นบริษัทชั้นนำของทางเซินเจิ้นนะคะเป็นผู้นำเทคโนโลยี IoT ก็คือ Internet of Things ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างติดต่อเชื่อมอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็มีลูกค้ากระจายอยู่ทั่วโลกค่ะในภาคธุรกิจต่างๆค่ะหลากหลาย So what we provide, we have different sectors of the hardwares and softwares, like handheld mobile computers and the vehicle computers and the industrial tablets and some parts of RFID products, RFID readers, RFID modules and RFID antennas and most biometrics products. We work together with many government sectors and customized software to meet with different industry customers. ค่ะก็ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะคะมีอะไรบ้างมีฮาร์ดแวร์ที่เป็นตัว handheld มือถือนะคะคอมพิวเตอร์แล้วก็มีซอฟต์แวร์ด้วยนะคะแล้วก็ทำแท็บเล็ตด้วยแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ RFID หลากหลายแล้วก็ทำงานร่วมกับรัฐบาลก็คือผลิตซอฟต์แวร์ที่มันคัสตอมไมซ์ก็คือใช้ได้สำหรับเฉพาะงานนะคะ So to ensure our customer can get better experience and the local service, we have established more than 18 branch offices through the whole China, and we have established more than 20 authorities, important partners who can deliver the local service to our end customers, to our channel partners, and also we have the subsidiary in India. In Mexico City ค่ะก็เพื่อให้มั่นใจว่าบริษัทเรามีคุณภาพแล้วก็เป็นที่ยอมรับทั่วโลกนะคะในเมืองจีนเองเนี่ยมี18สาขานะคะแล้วก็มีพาร์ทเนอร์อยู่20แห่งทั่วโลกยังมีบริษัทย่อยอยู่ที่อินเดียแล้วก็เม็กซิโกด้วยค่ะ So this is part of our new products and we can have some demonstration after we finish the presentation and we can have a middle rest. ค่ะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจบการแถลงข่าวตรงนี้แล้วก็สามารถไปทดลองเครื่องได้ค่ะอยู่ข้างหน้า So I will begin with introduction about some benefit or some features of our product, and after my presentation, our partners, Mr. Telecom, so he will introduce the details about the functionality and the specifications of the products. ค่ะก็ตอนนี้จะพรีเซนต์เรื่องของประโยชน์แล้วก็ฟีเจอร์ของการใช้นะคะส่วนช่วงถัดไปจะเป็นเรื่องของรายละเอียดแล้วก็ฟังก์ชันหน้าที่การใช้ค่ะ So the first models we will start with 3 models. They concentrate on the barcode technology and the NFC ability. Our target is to ensure the customers can get the base quality stuff, but with the cheapest price in Thailand. ค่ะก็โมเดลแรกนะคะจริงๆมี3โมเดลเนาะโมเดลแรกอันนี้เป็นตัวอ่านบาร์โค้ดนะคะเพื่อให้เรียกว่าคุณภาพได้ของคุณภาพแต่ว่าราคาประหยัดค่ะ Okay. So see this model, it has the biggest touch screen. If we compare with our most competitors, they come from United States, they come from Europe, or they come from South Korea and Japan. We have the biggest touch screen, 5.2 IPS high definition touch panel, and it's very thin, just 13.8 millimeters. But it's still meet with 1.8 meters drop test standard. ค่ะตัวนี้นะคะฟีเจอร์หลักเลยคือหน้าจอใหญ่ที่สุด
นะคะอาจจะเห็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากอเมริกาจากยุโรปจากเกาหลีใต้จากญี่ปุ่นเนี่ยค่ะจอไม่ใหญ่เท่านี้นะคะจอเนี่ย 5.2 เป็น IPS นะคะ 5.2 นิ้วแล้วก็บางได้ 13.8 มิลลิเมตรนะคะแล้วก็ยังสามารถเขาเรียกว่าการกระแทกตกลงไปเนี่ย 1.8 เมตรไม่เป็นอะไร So second one, this one has some more fashion element. We can say it has the beautiful shapes, the bright colors, and the front of this model has the metallic frame to ensure it's enough rugged. It also has the additional fingerprint at the real side to allow the users to unlock the screen by just a slight touch. ค่ะก็ตัวที่สองนี่นะคะจะเห็นว่าเชฟมันสวยนะคะแล้วก็เฟรมกรอบมันเนี่ยเป็นโลหะนะคะเป็นเมทัลลิกนอกจากนั้นยังมีฟังก์ชันฟิงเกอร์พริ้นท์อยู่ด้านข้างด้วยนะคะสแกนลายนิ้วมือได้ Yeah, we recommend this model for the customer from retail and from healthcare. ค่ะตัวนี้ใช้สำหรับร้านค้าปลีกกับในโรงพยาบาลค่ะ So I will start to play a short video to see how that this model works after more than 20 times drop from 2 meters height to the ground. ค่ะอันนี้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะว่าหลังจากที่หล่นไปแล้ว20ครั้งก็คือเขาเรียกว่าความสูงของการหล่นเนี่ย2เมตรหล่นไปแล้ว20ครั้งยังใช้ได้ดีค่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดู It also has a removable battery and cable to allow you to extend the life and the working time of the device. ค่ะตัวนี้มีแบตเตอรี่เปลี่ยนได้ด้วยนะคะก็สามารถเขาเรียกว่าเปลี่ยนแบตเพื่อทำให้เขาเรียกว่าใช้ได้ยาวนานค่ะ The following part is about RFID, and we focus on the UHF technology. It's a long distance and a multiple reading. Normally, we take this part as a high value added part compared to the barcode, because barcode is widely used for traditional industries, but for future industries, we can see from many markets from China, from United States, and from Europe, the RFID technology is getting more and more popular. ค่ะอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้อีกระบบหนึ่งเป็นระบบ UHF RFID นะคะซึ่งอ่านได้หลายแบบไม่ใช่แค่บาร์โค้ดนะคะซึ่งเขาเรียกว่าเป็นมูลค่าเพิ่มเข้ามาก็จะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ที่จริงๆแล้วมาจากจีนจากอเมริกาจากยุโรปตอนนี้คือไม่ได้อ่านแค่บาร์โค้ดอย่างเดียวนะคะจริงๆแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอนาคตของอุตสาหกรรมนะคะที่ไม่ได้อ่านแค่บาร์โค้ดอย่างเดียว Yes, I have a story to tell about you. I think it's more than 5 years ago. We worked together with a university in Thailand. The name is Chulalongkorn. Am I spelling right? Chulalongkorn University. Yeah. We worked together with the professors from this university
and we developed a solution to make our RFID tray in the jewelry stores. So there are too many jewelry stores in Thailand, and after 1 day's work, they have to make an inventory of all the jewelries to check what were sold and what they have need to update to the database. So they need a total RFID solutions, and we work together to solve this problem. ค่ะทั้งเราก็จริงๆแล้วทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นเวลา 5 ปีที่ผ่านมาเพื่อเขาเรียกว่าแก้ปัญหาของการใช้งานในร้านขายจิวเวลรี่อะค่ะขายเครื่องเพชรเครื่องพลอยนะคะก็ทดลองไป2 แห่ง 2 ร้านนะคะก็ดูเรื่อง inventory หรือว่าสต็อกของอะค่ะว่าพอจบวันแล้วเนี่ยของเหลืออยู่เท่าไหร่เช็คได้เลยเป็น real time อะค่ะ Okay, so I'm going to show another video. So I think you will be difficult to forget if we see how long and how perfect performs in this video. ก็เดี๋ยวจะฉายวิดีโอให้ดูนะคะพอดูวิดีโอแล้วเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่า amazing ประทับใจค่ะว่าจริงๆแล้วมันทำได้เยอะมากเทคโนโลยีนี้ So we work successfully with many big players in China market. The tags, when we talk about tags, it means normal size tags. The tags can be read from 24 meters indoor and more than 20 meters outdoor. So why the reading distance is longer indoor? Because in different surface like the glass, like the ceramic, they can react the signals. So and we can have another test data. All the more than 200 pieces of the text can be read from up to 8 meters just in 5 seconds and without any error. ค่ะอาจจะเห็นในวิดีโอนะคะว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลเนี่ยเราก็ยังอ่านโค้ดได้ใช่ไหมคะผลิตภัณฑ์เนี่ยได้เทสมาแล้วก็คือในร่มก็คือในอาคารเนี่ยระยะ24 เมตรยังสามารถอ่านได้นะคะส่วน outdoor เนี่ยมากกว่า20 เมตรสามารถอ่านได้นะคะได้จริงๆใน indoor ก็คือในอาคารเนี่ยมันอ่านได้เขาเรียกว่าความสามารถมันอ่านได้จำกัดนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะเขาเรียกว่ามีการบดบังสัญญาณนิดนึงจากกระจกบ้างจากผนังบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ทีนี้อันเนี้ยได้เทสมาแล้วว่าสามารถอ่านโค้ดของผลิตภัณฑ์200 ชิ้นได้ในครั้งเดียวนะคะในระยะห่างไป8 เมตรภายใน5 วินาที Imagine there are a lot of commodities mixed together in your warehouse or on the store's shelves. So you have to do the stock taking. You have to do the inventory checking one by one if there are only barcode there. So this is heavy duty work. But in the future, the more and more manufacturers they will consider to implement the RFID tags in different kinds of the commodities, especially for those high value commodity. So we do not need to scan the barcode one by one because it's too big waste of time. So we can just scan the barcode to identify the type of the commodity, maybe like a toothbrush or maybe some sweet candies, and then we can make a multiple scanning, just like what I just mentioned. It captures more than 200 cans of the commodities just within 5 seconds and without any miss. So it saves a lot of time to you. And how to support to do this? Okay. With 8,000 mAh battery capacity, it can help you
to work continuous more than 8 hours per day. Yes. ค่ะก็อันนี้ใช้สำหรับในเขาเรียกว่าการเช็คสต็อกของ warehouse คือเราไม่ต้องไปเช็คสต็อกเป็นทีละชิ้นนะคะก็คือสแกนทีเดียวเนื่องจากมันใช้สัญญาณคลื่นวิทยุอะค่ะพอสแกนทีเดียวเนี่ยมันเก็บข้อมูลของสินค้าทั้งหมดในโกดังได้เลยถ้ามันอยู่ในเขาเรียกว่าในเรนจ์ของตัวที่สแกนได้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเขาก็เทสมาแล้วว่าสแกนได้200ตัวเลย200ชิ้นภายใน5วินาทีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมันจะประหยัดเวลาแล้วก็เขาเรียกว่ามันเป็นทางเลือกในอนาคตแทนที่จะมาสแกนทีละชิ้นเพราะมันเสียเวลานะคะแล้วก็ใช้สำหรับสินค้าที่มีมูลค่ามากมูลค่าสูงๆนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าแบตเตอรี่เนี่ย800 แอมป์เพราะฉะนั้นใช้ได้8 ชั่วโมงต่อวัน It also has a high resolution camera and NFC reader at the top side besides the barcode scan engine. So this can help you to do some complicated applications. ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีกล้องติดมาด้วยแล้วก็มีตัวสแกนเนอร์ที่อยู่ข้างบนนะคะเพราะฉะนั้นมันสามารถสแกนได้ด้วยถ่ายรูปได้ด้วยค่ะ This model is a little different from the last model. It also works with UHF, but because we integrated UHF module inside the device, so the dimensions is still compact, but the distance is less than 2 meters. So this can be applicable to those applications when we do not need to scan the multiple types from a long distance and you need to scan the alphabet tag one by one, then this model will be suitable. ค่ะตัวนี้ก็จะต่างจากตัวเมื่อกี้นิดนึงนะคะเนื่องจากว่าตัวนี้เราเอาตัวรับสัญญาณ UHF เนี่ยเข้าไปไว้ในเครื่องเลยเพราะฉะนั้นเครื่องมันจะค่อนข้างเล็ก compact พอสมควรแต่ว่าสแกนได้ภายในระยะ2 เมตรก็ถ้ามีสินค้าที่ไม่ได้มากมายสแกนทีละตัวเนี่ยค่ะก็ตัวนี้จะใช้งานได้เหมาะสมค่ะ These two models are our last generation, but since it has the stable Android operating system, 4.4 or 5.1, so it's still be very hot selling to our customers. It has cable, quad cable, and it can be based on Android, both Android and Windows embedded. And the battery is removable. ค่ะ2ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า last generation รุ่นล่าสุดนะคะ operation system ก็คือ 4.4 กับ 5.1 นะคะมีสายต่อด้วยระบบเป็นระบบ Android กับ Windows นะคะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่สามารถเอาออกได้ถอดเปลี่ยนได้ค่ะ So the third part is a little special. It's most about the biometric sensors because it can support the barcode scanner and the NFC reader. But additionally, we designed these models to support the multiple biometrics technology. Then we can work with many government sectors if they have work to do with population or education, while you need to do some security identification with the people. ค่ะตัวนี้ก็พิเศษนิดนึงนะคะเนื่องจากสามารถเขาเรียกว่าเก็บข้อมูลทางชีวภาพก็อย่างเช่นลายนิ้วมือม่านตาอะไรเงี้ยค่ะได้ก็มีตัวสแกนเนอร์แล้วก็ตัวอ่านด้วยนอกจากนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเอาไปใช้ในงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคงแล้วก็เรื่องความปลอดภัยได้เกี่ยวกับเรื่องประชากรเรื่องผู้คนเนี่ยนะคะแล้วก็เรื่องการศึกษาส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ทางรัฐบาลเป็นโปรเจกต์ของรัฐบาลนะคะ So first one is about the fingerprint. We already did a lot of
important projects with many government sectors from different countries. We know real well about how to develop fingerprint software and how to work with this fingerprint national database from different countries. And we know how to do some encryption from the software, from the applications. Like this one, it supports different standard of the fingerprint. We know in different countries the standard has different standards. Just like our Mr. Patton said, he is dedicated to work for different standards. When we need to promote the RFID technology in different industries, we have different standards. The fingerprints is like the same situations. So we support the capacitive fingerprint. So it's small size and it's pretty light, easy to carry, but it can support very high solution identification on your fingerprint templates. And the second one is the normal use. You don't need to pay the high expense for the license. And the third one is the optical. In many traditional countries, they still work with optic fingerprint. It's a little cheaper, but the height is more than the capacitive. ตัวนี้เป็นตัวสแกนลายนิ้วมือนะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นรัฐบาลแต่ละประเทศนำมาใช้ก็ซอฟต์แวร์เนี่ยก็อาจจะพัฒนาให้เข้ากับdatabase ของชาติแต่ละประเทศนั้นนะคะก็เพื่อให้เข้ากันแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีการเข้ารหัสหรือว่า encryption ได้ด้วยนะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่า3โมเดลสำหรับการสแกนลายนิ้วมือที่เขาเรียกว่าความละเอียดต่างกันหรือมาตรฐานต่างกันนะคะตัวแรกเนี่ยตัวสแกนเนี่ยเป็นตัวเล็กก็จริงแต่ว่าพอสแกนแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าได้ภาพที่เป็น high resolution ก็คือความคมชัดเนี่ยเยอะส่วนตัวกลางเนี่ยสำหรับการใช้แบบธรรมดานะคะอาจจะไม่ได้คมชัดมากตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นแบบ optical ซึ่งจะถูกนิดนึงแต่ว่าหลายประเทศก็ยังใช้งานอยู่ค่ะด้วยตัวนี้ So last generation models, you can suppose included barcode scanner and the RFID, UHF, low frequency and high frequency, and together with the fingerprint. So this is very multifunction models. ค่ะตัวนี้เป็นตัวเขาเรียก multi function ก็คือใช้ได้หลากหลายนะคะเป็นรวมทั้ง USF ทั้งสัญญาณคลื่นสั้นสัญญาณคลื่นยาวได้แล้วก็สแกนลายนิ้วมือได้ก็คือรวบฟังก์ชันเข้ามาในหนึ่งเดียวค่ะ So I'm going to show a video to see how does iris work. Many people knows how does the fingerprint work, but I think just a few of them know how does iris work. ก็อันนี้เดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่าการสแกนม่านตาเป็นแบบไหนเราจะคุ้นเคยกับการสแกนลายนิ้วมือใช่ไหมคะค่ะแล้วก็มาดูกันว่าลายดูม่านตาสแกนยังไง Yeah, the video shows how we register our iris into the applications and how we verify it in a very short time. It's very fast and accurate. ค่ะอันนี้ก็คือจะแสดงให้เห็นว่าเวลาสแกนเข้าไปเนี่ยมันจะเก็บข้อมูลยังไงนะคะ Now this is for registration. อันนี้เหมือนตอนลงทะเบียนนะคะก็คือเก็บข้อมูลเข้าไป Enrollment. Now start to verify. อันนี้ก็ Oh, immediately. Yeah. เห็นขึ้นมาเลยว่าโอเคพอเราสแกนเข้าไปทีข้อมูลขึ้นมาเลยพอเซฟไปแล้ว Yeah. This solution is much cheaper than the fingerprint, but it's very fast and very accurate. The accuracy is much more higher than fingerprint because we know sometimes the fingerprint can be cheated. You can even verify with your fake fingerprint without any body signals, but it can also be verified. So that is not suitable for many high security level applications. ค่ะอันนี้ก็
เขาเรียกว่าเป็นการสแกนม่านตาแล้วก็การเก็บข้อมูลที่รวดเร็วแล้วก็ถูกต้องคืออย่างลายนิ้วมือเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าทำลายนิ้วมือปลอมใช่ไหมคะมันก็ทำได้แต่ว่าถ้าเป็นการสแกนม่านตาเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าพิสูจน์ตัวตนได้ว่าเป็นตัวจริงๆก็ใช้สำหรับในงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคงนะคะเรื่องที่เป็นความลับสุดยอดอะไรเงี้ยค่ะเป็นข้อมูลส่วนตัว Now in some countries like India, Nigeria, Kenya, those developing countries, the government consider to use the iris technology to help them work for the police laws enforcement and works for the population education, population census, population elections, and in sometimes they can also use the iris technology to provide assistance to this homeless case, or to this to prevent the children trafficking. You know, if we want to register fingerprint into the database, we have to wait more than 12 years old or 18 years old. But we can even capture the iris data when the child is just 18 months old. Then we can say the iris is mature. We can store the iris in the database. So in the future, if the children got some accident or they were stolen by some bad people, the police they can immediately identify the iris from the database. So this makes a lot of sense. ค่ะระบบ iris หรือว่าสแกนม่านตาเนี่ยนะคะมีใช้มาแล้วในประเทศอินเดียไนจีเรียเคนยา3ประเทศเนี้ยเขาใช้ในเรื่องการบังคับใช้กฎหมายนะคะเกี่ยวกับประชากรของตัวเองเรื่องการศึกษาใช้ในการเลือกตั้งได้ด้วยนะคะแล้วก็ช่วยเขาเรียกว่าผู้ไร้บ้านคนที่ไร้บ้านนะคะแล้วก็ป้องกันเขาเรียกว่าการค้ามนุษย์การค้าเด็กด้วยแล้วก็เนื่องจากว่าการสแกนนิ้วมือเนี่ยลายนิ้วมือเนี่ยคือบุคคลต้องอายุ10 ปีขึ้นไปก่อนถึงจะสแกนลายนิ้วมือได้มันถึงจะเที่ยงใช่ไหมคะว่าเป็นคนนี้แน่นอนแต่ว่าสแกนม่านตาเนี่ยเด็กอายุ18 เดือนสามารถสแกนได้แล้วพอเขาโตไปเนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลเดิมเพราะว่าตาจะเป็นอันเดิมไม่เปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นมันจะช่วยป้องกันเขาเรียกว่าในการถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็ระบุตัวตนได้ว่าเป็นคนนี้แหละหรือว่างั้นถ้าเด็กถูกลักพาตัวก็จะสามารถระบุตัวได้ว่าโอเคเป็นคนนี้แหละที่โดนลักพาตัวเป็นตัวจริง So we can see all of our handheld and tablet models can support iris technology. I can share the recent successful case we did in Colombia. We work with our partners who operate national fingerprint database in Colombia, and we provide the total solution to the Colombia Police Department, and they work together with the international police. So they deployed about 400 pieces of the C-71 model in the border between United States and Mexico. After deploying this, they successfully identified more than 300 criminals and arrest some of them because they are very dangerous criminals. Yes. ก็มีวิธีการใช้นะคะที่เกิดประโยชน์แล้วสำหรับเขาเรียกว่าประชากรโคลัมเบียเนี่ยจะมีอาชญากรเยอะนิดนึงทีนี้เขาเอาเครื่องตัวนี้ค่ะไปใช้ในการสแกนลายนิ้วมือที่ชายแดนระหว่างอเมริกากับเม็กซิโกทีนี้คนผ่านเข้าออกเนี่ยพอสแกนลายนิ้วมือแล้วเนี่ยก็จะระบุตัวตนได้ว่าคนนี้มีประวัติอาชญากรรมหรือเปล่าใช่ไหมคะสรุปแล้วเขาเจออาชญากร300 คนเพราะฉะนั้นก็จับได้อะค่ะก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ใน
ก็เรียกว่ากิจการของตำรวจแล้วก็ตำรวจระหว่างประเทศ So this is about facial recognition. Facial recognition is the cheapest solution because it just works with the camera. We have the high resolution camera with all of our models. So, and we also developed the solution. It means we can release license for all the potential customers. You can develop your own application based on our license. How to register your facial template and how to verify the facial the different people when it is necessary. ค่ะ See this video? อันนี้เป็นฟังก์ชันการจดจำใบหน้านะคะ face recognition ผ่านทางกล้องนะคะส่วนกล้องเนี่ยจะเป็น high resolution ก็คือมีความละเอียดที่สูงในทุกโมเดลของในทุกรุ่นของเครื่องที่มีนะคะทางเนี้ยมี license ก็คือใบอนุญาตสำหรับผู้ที่ซื้อไปเนี่ยก็จะใช้ใบอนุญาตนี้ได้แล้วก็สามารถเขาเรียกว่าไปแก้ไขปรับเปลี่ยนแอปพลิเคชันของตัวเองได้เอาไปใช้ได้ว่าตัวเองต้องการใช้ในการ verify ใบหน้าเป็นแบบไหนนะคะจะปรับเปลี่ยนได้ Yeah, for registration. ตัวนี้ก็เอาข้อมูลเข้าค่ะ Now, match. ตัวนี้พอ Yeah, the results. เราทาบหน้าเข้าไปมันก็จะจำได้ว่าโอเคตัวนี้แหละเก็บข้อมูลไว้แล้ว Yeah. Now, many people they are interested and they start to discuss about the machine vision. What does machine vision mean? It means in many different industries they can install the equipment with the high resolution camera and the very big LED display to capture or to monitor different kinds of the people or different kinds of the commodities. So this may be a future trend because it seems very fast. But what we need to explain to you is to install this equipment is very big cost of expenses. They can start from some like the express parcels, or those parcels they are rolling on the transport lane. So they can automatically identify the goods descriptions, the goods name and price, for example, in the supermarket or in the checking point. But for all of our models, we have this similar technology. It allows the people with take the mobile devices, but still identify everything, like fixed assets, like the people's face, or like the car license. So this can save a lot of time and a lot of cost. ค่ะตัวนี้เป็นเทคโนโลยี matching vision ก็คือภาพที่มันเหมือนกันตรงกันนะคะคือนอกจากใบหน้าแล้วเนี่ยยังสามารถจับภาพของสินค้าที่มันหน้าตาเหมือนกันตรงกันได้ด้วยนะคะเนื่องจากว่ากล้องเนี่ยจับภาพที่มีความละเอียดสูงเพราะฉะนั้นเวลาเอาไปแสดงที่จอ LED เราก็จะสามารถเขาเรียกว่าดึงข้อมูลออกมาได้ว่าไอตัวที่ฉายอยู่ในจอเนี่ยมันมีข้อมูลมีรายละเอียดยังไงนะคะในการขนส่งพัสดุถ้าเรามีข้อมูลภาพของตัวกล่องพัสดุพอไปถึงอีกที่หนึ่งภาพตัวนี้ถูกส่งมาเราก็จะรู้เลยว่าข้างในกล่องเนี่ยมีอะไรของมันมีอะไรเป็นอะไรนะคะโดยใช้ตัวนี้เข้าไปนอกจากหน้าคนของสินค้าแล้วป้ายทะเบียนรถตัวนี้เราก็จะสามารถ identify ได้ Okay. So this part about our vehicle computers. We provide plenty of these models to more than 50% of the China market
for this driver training schools. Driver training schools is very popular in many countries like China or India or Russia. Most of these training schools they install this model because it highly integrated of the fingerprint to identify your identification of the instructors or the new owners, and the RFID to identify your car. So you cannot cheat. You cannot ask anybody else to practice replace of you or to pass the examinations replace of you. And most of important is it has the OBD, so you can get the important data from the vehicle itself. ค่ะตัวนี้เป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในรถนะคะ 50% ของตลาดในจีนเนี่ยใช้ของบริษัทส่วนใหญ่จะเป็นโรงเรียนสอนขับรถยนต์นะคะเพราะว่าเวลาเข้าไปเรียนขับรถเนี่ยค่ะเขาจะสแกนนิ้วมือก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องให้เรารู้ว่าโอเคคนนี้แหละเป็นคนมาเรียนขับรถเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่พลาดถ้าสมมติว่าตอนไปสอบก็จะเป็นคนเดียวกันเพราะว่ามีระบบสแกนลายนิ้วมือเข้าไปนะคะก็จะโกงไม่ได้แล้วก็มีระบบ OBD ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นการเก็บข้อมูลที่ต่อเชื่อมกับตัวเครื่องยนต์นะคะเพราะฉะนั้นตัวเครื่องวิ่งเท่าไหร่ยังไงข้อมูลตรงนั้นมันจะเก็บไว้ในระบบด้วย So the last part is about RFID modules. So we can also deliver the modules and antennas to those system integrators who can integrate the RFID module in different kinds of hardware, different kinds of the equipment. ค่ะแล้วก็ยังมีRFID โมดูลด้วยซึ่งเราสามารถเอาไปดัดแปลงทำอย่างอื่นได้นะคะโดยเอาตัวเนี้ยเอาไปทำค่ะเป็นไป modify ด้วยตัวเอง So let's go fast to the last part about the futures products we are developing. ค่ะ All these series we are going to make them with a higher Android operating system, Android 7.1 or Android 8.1, and with 8 core better performance processors. ค่ะก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกใหม่นะคะจะใช้ระบบ Android 7.1 8.1 แล้วนอกจากนั้นก็ยังใช้ 8 core ด้วยค่ะ Okay, so thank you for your listening and your attention. So my colleague, the sales director, Mr. Johnny, will share some new industries, some new applications, and some of our successful cases to help you to know better about the future's development. Thank you. Thank you for your translation. ค่ะ ครับเป็นจริง